À table. Ah. Tu fais des grillades? Ouais. Ah. Premiumbeat.com. Bon. Bonjour. À tous. Allez, Bonjour vas-y. Sabrine. Ça va? Heureux. Ah. Donc petite vidéo extra, puisque Mr Green a ramené des sardines. Ça y est, tu m'as dit ramener des sardines. J'ai ramené des sardines. On va. Donc on va vous montrer comment préparer des sardines grillées avec juste un Kleenex. Vous allez voir cette astuce. Sardines à l'huile d'olive. Oui, à l'huile d'olive. Donc on va venir. Attends. Bon. Donc on va prendre le Kleenex, on va venir plier aux dimensions de la boîte. Hop. Voilà. Comme ça, on va venir l'imbiber de l'huile d'olive. Bon, après c'est un peu crado parce qu'on s'en met les doigts, mais ça peut être pas mal. Ne bougez pas, hop, on va faire plus simple. Voilà. Comme ça. Le but est vraiment de bien imbiber le Kleenex. On le pose dessus. Et après, on a juste à venir allumer les 4 angles. On rappelle qu'il est important de toujours avoir un briquet avec soi. Tout le temps. Briquet et un couteau. C'est bon, mieux pas. Et voilà. Maintenant, on n'a plus qu'à attendre que le Kleenex est brûlé. D'où l'importance de bien accrocher ses sardines. Voilà. Je me suis les doigts avec ça, parce que mon briquet est plein de gras maintenant. Alors, comme vous pouvez le voir dans la vidéo, on a un petit réchaud bois ici, avec un petit feu dedans, qu'on présentera dans une future vidéo. On présentera aussi les duvets là-dedans. Donc comme vous pouvez le voir, on est toujours sur le montage de 5 par 3. Vous voyez l'espace, hein, duvet, des sacs, voilà. On va laisser brûler et on vous reprend juste après pour vous montrer le résultat. Donc voilà, notre Kleenex s'est consumé. On n'a plus qu'à l'enlever. On peut montrer qu'en dessous, le Kleenex n'est pas cramé. Oui. Donc le cramé ne touche pas à la sardine. Voilà. Et vous allez voir, je te laisse le privilège de goûter. Quoi? Tiens, goûte. Mmh. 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 Ça a le goût des sardines au barbecue. Et ouais. Magique. C'est Hein, vraiment excellent. magique. Pourtant, je ne suis pas un grand fan des sardines et pourtant là, je les apprécie. Regardez ça. Mmh. Mmh. Oh, je reprends. Mmh. Allez, la colonne. Alors, l'idéal, c'est de faire ça avec des filets. Hein. Pas des sardines entières. Mmh. Est-ce que c'est bon? Ah ouais. Mmh. T'en veux? Ouais. Donc voilà, petite vidéo extra. Vous voyez, un plat simple et efficace, pas cher et très rapide à préparer, juste avec un Kleenex. Abonnez-vous!